Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Сарапулысь электрогенераторный заводын тужгес вуж цех выльдэмын. Табере татын оборонно-промышленной огъетлы сяна граждан продукци но поттыны луонлык вань. Аслад коньдонэныд яке федерал программая висъям уксёен. Грах ёросын лулчеберет юртъёссэс выльдон ужын кыксэ но та амалэз ужазы куто. Удмурт гимназия калыклэсь быдэ вуэмзэ возьматэ. Малпан чузъяськиз йӧскалык гимназиын ортчем лекториын. Пиналъёс доры куное Владимир Владыкин вуылӥз. Кужымзэс мертазы тужгес егит куасэн бызьылӥсьёс. «Пионерская правда» газетлэн призъёсыз понна 300 пала шаерысь нылпиос вожвылъяськизы. Сарапулысь электрогенераторный заводын тужгес вуж цех выльдэмын. Та цех 1942-тӥ арын ужаны кутскиз. Со бордысен ик быдэс заводлэн ужез мытэмын вал. Цехын выльдон ужъёс кутскизы кык ар талэсь азьло, басьтэмын выль оборудование. Чапак выль ужан тӥрлык оборонно-промышленной огъетлы сяна граждан продукци но поттыны луонлык сётоз. Та цехын 400 миллион манет котыр уксё кутэмын. Табере ужъёс кутскозы мукетъёсаз висъетын, отын лифт-лебёдкалы ёзъёс лэсьтозы. Нош граждан продукци поттӥсь предприятиослы элькун азьланяз но юрттӥськоз, верамын вал Сарапулын. У нас до конца марта планируется минимум ещё один большой визит одной из госкорпораций на территорию Удмуртской Республики именно на тему гражданской продукции, производства её на предприятиях ОПК. В начале апреля у нас уже следующая госкорпорация приезжает опять же на тему локализации своего производства именно гражданской продукции, также на предприятиях нашего оборонно-промышленного комплекса. 15-тӥ южтолэзьысен Кам но Буй шуръёс амен легковой автомашинаосын выжъёсты выжем понна дунъёс кулэсмозы. Капчиятонъёс ужан нуналъёсы чакламын. Оператор та выллем акциез нырысьсэ радъя. Озьы Кам шур вамен выжон 150 манет тыр усёз, шутэтскон нуналъёсы дун азьвыл кадь, 250 манет кылёз. Буй шурез выжем понна ужан но шутэтскон нуналъёсы огкадь 150 манет тыроно луоз. Выж вамен капчиятэм дунъёсъя потаны луоз 30-тӥ оштолэзёзь. Туннэ, 12-тӥ южтолэзе, матыктӥсь быръёнъёсы улон интылэсь палэнын пыриськыны чаклась адямиослэсь заявлениосты кутон йылпумъяське. Со понна улосчиосмы вазиськыны кулэ вал интыосысь МФЦ-осы, быръёнъёсъя ӧриосы. Грах ёросын сыӵе куриськонъёс 60-лэсь ятыр адямиослы сётэмын. 66 заявление милям ини басьтэмын. Кинъёслэсь со басьтэмын? Адямиос, кинлэн, кин кытын решил голосовать карыны, или мукет районын, или мукет вообще республикаын, кин кытын. 18-тӥ южтолэзе Грах ёросын быръёнъёсъя 22 участокъёс усьтӥськозы. Туннэ нуналлы со мерлыко юртъёс ваньзы сямен эскеремын, дасямын ни куара сётонлы. Аслад коньдонэныд яке федерал программая висъям уксёен. Грах ёросын лулчеберет юртъёссэс выльдон ужын кыксэ но та амалэз куто. Озьы туэ кык клубзы тупатэмын луоз. Кыӵе гуртъёсын ужъёс мыно, тодэ Валентина Русаева. Та культура юртын уж али пӧзе. Лэсьтӥськисьёс быдэсак вошто выжъёссэ, выльдыны чакламын учкисьёслы пукон интыосты но, сценалэсь вылтуссэ но. Культура юрт 1980-тӥ аръёсы ӝутэмын. Со дырысен одӥг пол но выльдэмын-тупатъямын ӧй вал на. Нош та аръёсы клуб нуналлы быдэ калыкез пумитаз. Клуб, конечно, кулэ гуртам, гуртамы милям садик да клуб сяна ӧвӧл ни. Клуб кулэ, адямиос ветлало, мероприятиос лэсьтылӥськомы. Новый годэ таляк адями вал, тани Масленица али провести карим, таляк адями лыктӥз, нылпиос но, бадӟымъёс но ӵош лэсьтӥськом ини. Культура юртэ ик интыяськемын библиотека но. Отын гуртысь калык пӧртэм выль газет-журналъёсын тодматскыны, секыт ужез бӧрсьы шутэтскыны быгатэ. Нылкышноос, пиналъёс понна пӧртэм кружокъёс ужало. И вот туннэ ми лэсьтӥськом, ремонтировать кариськом, малы ке шуоно, вот адями возьма, адямилэн лыктэмез потэ. Адямилэн лыктэмез потэ, малы ке, действительно, та гуртамы 64 корка, 150 адями, ужало фермеръёс, туж жадё. Вот жадьыса, просто-напросто лыкто ял карыны, адӟыны, вераськыны, пумиськыны и сюлэмзэс шумпоттыны. Улын Йыраш гуртысь культура юртэз выльдон ужъёс ёрос администрацилэн юрттэмез улсын ортчо. Гужемлы соосты йылаз-пумаз вуттыны чакламын. Со дыре ик ёросысь эшшо кӧня ке культура юртъёс тупатъямез кулэ каро на. Туннэ тодмо ини, Порым гуртысь клуб культура юртъёсты выльдонъя кун программае шедиз. Ужъёс 900 сюрс манетлы чакламын. Отын но выльдон-тупатъян ужъёс юртэз ӝутэм дырысен ӧй вал. Перекрыли крышу, а до этого у нас всё протекало, из-за этого вот стены все чёрные и пол сгнил. Ремонта такого не было. И вот мы ждём это уже сколько лет. Кун программая выльдӥськись клубъёс пӧлы шедем Порым гуртысь клуб ёросын кыкетӥез луоз. Мийым сӥзьыл тупатъям чеберлыко юртэз усьтӥзы Лолошур Вожжи гуртын. Валентина Русаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 14-тӥ южтолэзе Ижкарысь витяз школаосын эскерон вылысь математикая ЕГЭ ортчоз. Экзамен радъяське экзамен ортчытон аудиториосын юанъёсты печатлан техникаез но технологиосты чаклан вылысь. Таӵе апробация азьвыл но ортчылӥз, но туэ со уката но кулэ. Уго выль технологиос кулэ каро эскеронэз. Со сярысь валэктӥзы Ижкар администрациысь дышетонъя управлениын. 24-тӥ южтолэзе апробация ортчытэмын луоз географияя. Нош укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс ОГЭлы дасясько. Туэ тодон-валанзэс эскерозы 15 618 пиналъёс. Соос понна одно сётоно экзаменъёс пӧлын ӟуч кыл но математика. Эшшо кык тодметэз дышетскисьёс асьсэос быръёно луо. Укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс пӧлын 435-ез удмурт кылъя, 12-ез удмурт литературая тодон-валанзэс эскерозы. Кылем арын та лыдпусъёс тросгес вал. Мийым удмурт кылъя но литературая экзаменэз 551 пиналъёс сётӥзы. Ватсалом на, укмысэтӥ классэз йылпумъясьёслэн ЕГЭ-осы но ОГЭ-осы 25-тӥ куартолэзьысен кутскыса 9-тӥ инвожоозь кыстӥськозы. Удмурт гимназия калыклэсь быдэ вуэмзэ возьматэ. Яке тужгес трос ашкынэм адямиос пӧлын удмуртъёслэн возьдаськон сямзы зарни чотын. Та малпанъёс ёзъяськизы Ижкарысь йӧскалык гимназиын. Дышетсконниын азьланьтӥське «Лекторий» проектсы. Та нуналъёсы пиналъёс доры куное вуылӥз Владимир Владыкин. Быдэс дуннелы тодмо профессорез гимназиын чидатэк возьмазы. Владимир Владыкин таӵе ужрадъёсы ӵем уг поты. Алексей Арзамазовлэн куремезлы пумитаськыны ӧй быгаты, шуэ история тодосъя доктор, профессор. Я здесь. Почему? Ну, во-первых, это гимназия. Она национальная удмуртская гимназия, а это признак совершеннолетия нации. Так же, как университет национальный, так же, как театр национальный, это всё признаки совершеннолетия этноса. Владимир Владыкинлэн котькуд кылыз зарни чотын, котькуд верамзэ цитатаослы вандыса нимаз сётоно луэ. Нош вераськон туж пӧртэм пуштросо пӧрмиз: удмуртъёслэн возьдаськон сямзы, кылбур гожъян, ӧнер быръён. Я даже скажу крамольную мысль. Не слишком терроризируйте себя мыслью: вот, а кем я буду вообще? Космонавтом номер там или каким-то ещё там что-то. Неважно. Каким я буду, вот это важно. Нас, удмуртов, мало. И мы не можем обратить внимание человечества на себя количеством, только качеством. Нош пумиськон пумын Владимир Владыкин визь-кенеш сётӥз гимназиысь дышетӥсьёслы. Пиналъёсты ушъяса будэтыны куриз. Удмуртъёс пе пиялалэсь лэсьтэмын, мукет сямен удмурт адямиез будэтоно ке, тышкалоз. Лена Слесарева, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туала удмуртлык философия докторлэн синмыныз. Сыӵе темаен лекция ортчоз йӧскалык библиотекаын. Лыдӟиськонни удмурт тодосчиосын пумиськонъёсты азьланьтэ. Таяз вие тӧл шорын экономика наукаосъя доктор, профессор, Россиысь наукаосъя академилэн философияя но правоя институтэзлэн удмурт ёзэзлэн кивалтӥсез Алексей Пономарёв. Сыӵе мур пуштросо лекция огшоры адямиослы но валэктыны быгатоз, мар со туннэ удмуртлык, малы со кулэ, кин со адями удмуртолог, маин со висъяське удмуртоведлэсь, маин сое герӟано, мар воштӥське удмурт наукаын, быгатоз-а лингвистика согыны удмурт филологиез, туж пӧртэм пуштросо юанъёс. Ватсалом на, пумиськон ортчоз пуксёнэ йӧскалык лыдӟиськоннилэн юртаз. Туннэ Удмуртилэн тӧроез Глазкарысь педагогика институтысь студентъёсын пумиськылӥз. Нош талэсь азьло Ижысь вузъёсын дышетскись егитъёсын. Ӵапак та пумиськонъёсын ик вордӥськиз студентъёслэсь форумзэс ортчытон малпан но. Та ужрадэ егитъёсты ӵектонъёсынызы гинэ уг, проектъёсынызы возьмало. Устооссэ соос пӧлысь элькун кивалтэт улонэ пыӵатыны юрттоз. Одӥгез ӵектос — урам эктонъёсъя фестиваль. «Ӟечбур баттл» шутэтскон нуналъёсы ортчиз. Удмуртиын урам эктонъёсъя фестиваль туэ куинетӥзэ ортчиз. Со арысь аре огазея пӧртэм каръёсысь гинэ ӧвӧл, пӧртэм улосъёсысь эктӥсьёсты. Аслэсьтыз быгатонлыкъёссэ возьматыны вуэ пичиез но, бадӟымез но. Туэ 200-лэсь ятыр эктӥсьёс люкаськизы. Фестивалез радъясьёс пусъё: таӵе ужрад сярысь кӧня ке нунал талэсь азьло Элькун тӧролы верамын вал. Но юрттэт вуоз шуыса бадӟым оскон ӧй вал. Мы приняли решение не просто поддержать конкретно это мероприятие, а поддержать в целом этот проект и сделать его более системным. И вот мы с Алёной уже договорились о том, что в этом году у нас такие турниры пройдут во всех пяти городах Удмуртии. И финал пройдёт в следующем году также весной в Ижевске. Элькун кивалтэтлэсь юрттэт басьтыны луонлык кылдытэм луоз мукет егитъёслы но. Студентъёслэн форумазы возьмало тунсыко ӵектосъёсын шаерысь егитъёсты. Удмуртиын цирк искусствоя калык куспо фестивальын вормисьёсты пусйизы. Туэ асьме доры 16 кунъёсысь 130 артистъёс вуылӥзы. Жюрилэн тӧроез Дмитрий Иванов верамъя, дунъясьёслы устооссэ бырйыны капчи ӧй вал. Соин эшшо ватсаса кык кузьым юнматоно луиз. Туэ ньыль бронза, ньыль азвесь но куинь зарни гондыръёслэн статуэткаоссы дасямын вал. Тужгес вылӥ дунъет басьтӥзы Китайысь акробатъёслэн «Икарийские игры» нимо труппазы, Кӧндырысь турникен ӟечырась акробатъёс, Россиысь иллюзиосын шоу возьматӥсьёс Анатолий но Алексей Сокол. Удмуртия туризмъя федерал программае пыриськыны проектъёс дася. Презентациос бордын ужало Сарапул, Ижкар, Дэбес но мукет ёросъёс. Культурая но туризмъя министр Владимир Соловьёв верамъя, шаермылэн удысэз азинтонъя луонлыкъёсыз вань. Кылсярысь, «Камский берег» кластерыныз Удмуртия Россиысь 15 улосъёсын ӵош федерациысь юрттэт басьтэ. Нырысетӥ араз программая элькунмы 35 миллион басьтӥз, мийым 170 миллион. Туэ 50 миллион вуыны кулэ. Элькун коньдэтын туризмез азинтыны 750 миллион манет чакламын. Ватсалом на, туризм, культура министерствоен огазеяськем дырысен Удмуртия Россия рейтингын 10 интылы вылӥе ӝутскиз. Азьланяз азинсконъя бадӟымесь ужпумъёс пуктэмын. Кужымзэс мертазы тужгес но егит куасэн бызьылӥсьёс. Шутэтскон нуналъёсы «Пионерская правда» газетлэн призъёсыз понна элькун ӵошатсконъёс ортчизы. Отчы пыриськизы шаерысь 11–14 аресъем 300 пала нылпиос. Ӵошатсконэ пыриськись котькудӥз нылпи одӥг малпанэн татчы вуиз: финише одно ик нырысетӥ вуоно, медаль утоно. Шарканысь тренер Антон Перевозчиков вера, ёросысьтызы 12 спортсменъёсты вайизы, дасяськыны трос дыр но кужым кошкиз. Туннэ яркыт шунды но чылкыт омыр куасэн шыртӥсьлы юрттэ, таӵе инкуазь мылкыдэз ӝутэ. «Пионерская правда» газетлэн призъёсызлы ӵошатскон нылпиос понна тужгес но валтӥсез луэ. Тани пиналъёс шоры учкыса, валаны кулэ, тӥ кыӵе соослэн ымныръёссы, тани ӝуамын соос, кыӵе пичиосыз соос, кыӵе соос уйзэ уг изё туннэ нуналлы. Сыӵе умой дасяськон тани та ӵошатсконъёслы. Василий Трошкин вера, быдэс дуннелы тодмо луэм спортсменъёс Тамара Тихонова, Максим Вылегжанин, Дмитрий Япаров, соос ваньзы «Пионерская правда» газетлэн ӵошатсконъёсыз пыр потэмын. Оло, туннэ но нылпиос пӧлын вуоно чемпионъёс будо. Динара Богдановалы 9 арес. Кыкетӥ классысен куасэн ветлэ. Табере, шуэ, спортэн пыраклы эшъяськоз. Сюресэз вал юн ӟеч, куас юн зол мынэ. Мынам соперникъёсы юн трос вал. Мон тоже кышкасько вал, гурезьтӥ васькан, но бӧрысяз дыши. Таре соревнованиосы ветлӥсько ни и медальёсты вайылӥсько. Вормисе потӥзы Балезиноысь но Эграысь спортъя школаысь нылпиос. Соос ик мынозы Первоуральске. Отын южтолэзьлэн пумаз финал ӵошатсконъёс ортчозы. Елена Егорова, Марина Азябина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы тулысэн ватэктэмез шӧдӥськыны кутскоз ужан арня пумын. Куазез эскерисьёс чакламъя, удмурт арняе шаермыя 3 градус кезьытысен 1 градусозь шуныт луоз ни. Нош матысь нуналъёсы асьмеды возьма на кезьыт но сайкыт куазь. Уйёсы 20 градусозь кынтылоз, нуназе 5–10 градус кезьыт возиськоз. Омыр каллен шунаны кутскоз арня шорысен, соин ӵош тӧласькоз но лымыяны быгатоз. Вирнуналэ ини термометръёс 2–7 градус кезьыт возьматозы. Та дырлы вань иворъёсмы, выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.